Tan solo hace 10.000 años, mamuts por arriba de los 4 metros de altura y hasta 12 toneladas de peso deambulaban en el territorio que hoy es México. En busca de comida y agua en valles de la región, cohabitando con otros gigantes como el oso perezoso panamericano, el cual únicamente rebasaba en tamaño al mamut al estar parado sobre sus 2 patas traseras, alcanzando los 5 metros de altura y pesando por arriba de las 4 toneladas. Seguido por el mastodonte americano, un paquidermo cubierto completamente de pelaje. Así como el camello americano y el bisonte gigante, con cuernos que asombrosamente alcanzaban hasta 2 metros de longitud de separación entre punta y punta. Incluso habían animales que se pensaba no habían existido en esta parte del mundo sino hasta la llegada de la colonización española, como el caballo americano, cuyo nombre científico es Equus mexicanus y cuyo origen es de Norteamérica y no de Europa, Asia o África como se creía. Asimismo, existió el onagro americano, pariente directo de los asnos o burros de la actualidad, el cual vivía en manadas que no se separaban y hacían todo en unidad para no ser sorprendidos por los innumerables depredadores de la época. Ya que existieron feroces animales, entre ellos el león americano, muy similar a lo que es hoy el león africano, pero un tercio más grande. Así como el temido tigre dientes de sable con colmillos que alcanzaban los 30 centímetros de longitud. Y osos como el oso de las cavernas y el oso chato, que superaba en tamaño al actual oso polar.